Izy koa zegny anao tovoatra, mila fantatra anao zegny azovy anao. Ary zay zegny ilay lalantsika filôzofia tamin'ny classe de terminale zegny. Hoe qui suis-je? Azovy mazà. Izy koa zegny anao fotoany tsara mba mandinika azovy anao, lasa entin'ny programman'olo zegny. Ireto aby zegny olo miprogramenao amina fiainana zegny. Alevantsôhatra ty izy ka tokony olenantsôratra. Olo miprogramenao amina fiainana zegny. Voalohany ray aman-dreninao. Zay zay mahatonga anao bedy. Ka misy raha tsabonao zegny, lasa voasiaka anao. Rayane! Ajanona. Sa fe nagnino? Programme mamanao ndraiky papanao, eo. Jusqu'à anao lasa majeur, tsy haiko, na 18 ans na 21 ans. Imagine zegny agnatin'ny 21 ans, programman'olo findesinao amin'ny fiainagnanao. Aza gaga zegny anao izy ka mahazo résultat mitovy programman'ny olo ababy ka zegny. Ary zay zegny agnisan'ny mahatonga hoe ny managna ihany, ny mahantra ihany. Donc zegny, izy koa zegny, olo araiky, zaza araiky zegny, avy agnatin'ny fianakaviagna, misy atao zegny izy. Programman'ny ray aman-dreniny zegny mitondra izy. Karaha zegny koa zegny, olo agnatin'ny fianakaviagna mahantra. Programman'ny ray aman-dreniny mitondra izy. Donc zegny, ho an'izay avy agnatin'ny fianakaviagna mahantra zegny. Afaka zegny anao magnova programme vaovao aminay, aza mba tara magnova programme. Ça fait ny processus de manifestation zegny. Raha misy ny raha araiky tianao aseho, tsy maintsy midépart avy amina diniky. Le programme nervemanao, igny raha nidinindreo aminao. Fa tsy raha nidininao aminao. Izy io zegny fotoana nilagnanao hoe conscious. Zay zegny, araka ny raha fazavaiko zegny, misy natao hoe conscious mind, misy natao hoe subconscious mind. Tandregny anao. Ka tokony atao zay amizay sy avazay hoe lambany. Misy zegny ny conscious ndraiky ny subconscious. Ino man mahatonga olo araiky zegny malaky conscious, malaky tontotry zegny. Soit zegny izy io expérience. Ny mipodipody be tamin'ny fiainana anazy zegny le fisehoan'ny zavatra araiky. De tsolonagny izy. Io zegny matetiky olo fa mahazoazo taona zegny avy eo tegna tsolonagna fiainana. Fa ino ny problème? Rehefa mahazoazo taona anao avy tsolonagna fiainana. Mi-decrease énergie-nao. Mijotso énergie. Ole tokony anao mbala matanjaka zegny mitsabo raha araiky. Lefa taonanao zegny efa ambony be taonanao. De lasa anao avy eo amin'igny tsy managna angovo eky anao ndeha tsabo raha igny. Anao tsy tara. Fa mila magnodidigny ilay olo mafay le raha araiky tianao tongava. Tsy tara. Amin'ny fiainana tsisy tara. Izy ka mbala vovo. Zay moa zegny ambadika. Ka izy io amin'izay zegny, diananao mbala tanora zegny, mila conscious malakilaky zegny anao, mila tontotro malakilaky anao. Ndeha miresaka amin'ny ray aman-dreninao zegny anao. Ino plan-dreo? Manomboka eo zegny anao, mandeha mametraka le plan-nao. Io zegny natao hoe plan de vie. I plan de vie-nao igny, igny zegny le programmanao. Igny programmanao. Donc zegny, na 5 taona zegny anao zao ty mizahy raha ty, na 20 taona, na 30 taona, 40 taona, 50 taona, zava tsara, ino plan de vie-nao? Ino maantony lantsika plan? Antony lantsika plan, nitao vola andeha agnamboatra tragno. Aloka anao andeha agnamboatra tragno, tsy maintsy plan. Rehefa magnamboatra tragno ino, hitanao hoe tsy nagnaraka plan ity fa alalo ity. Ataoko nahita zegny anao zao ty, misy olo magnamboatra tragno vato, fa mitsangana tsara tragno vato, arodigna ndraiky. Ino ny antony? Plan zegny. Donc zegny, manomboka eto zegny. Rehefa nagnaraka plan ray aman-dreninao zegny anao, hitanao hoe ity résultat nazoko jusqu'izy io ty. Mbala managna soaka zegny anao zao ty, magnova plan malakilaky koa. Io zegny la ilantsika méditation. Méditation. Rehefa mipetraka zegny planao amin'izegny, iahignanao, efa iahignanao zegny le planao. Exemple zegny anao zao ty, anao tandeha hagnano docteur. Donc zegny, manomboka izy io ty amin'izegny zegny, raha ohatra ka 20 taona zegny, anao avy eo lasa mahazo diplôme doctorat zegny, tokony fa miaigny izy igny zegny anao andavanandro. Karaha zegny koa zegny raha ohatra anao ty hira zegny. Donc zegny, diany
rangozio ty zegny anao mametraka le feeling ampidirinao amin'ny vatagnanao isan'andro le feeling izy eo zay dininao isan'andro anao mandinika izy isan'andro anao mandinika izy isan'andro tsy vitan'izy dininao isan'andro fa alainao zegny le feeling igny avy eo amin'izay zegny tsy vitan'izay fa tsabonao donc zay raha ny tsabonao atry zay zegny plan ray aman-dreninao izy io volagno teo igny reto aby zegny misy olo miprogramenao ray aman-dreninao nazavaiko voalohany teo igny ça fait eo zegny matetiky base ray aman-dreninao faharoa zegny miprogramenao koa zegny télé programme télé anao radio fandaharagna zavanao aby miprogrammer saigninao donc tokony misafidy anao hoe aiza tokony zahavako mitondra fivoaragna amina amin'ny raha aby io miprogramenao koa zegny zokinao programmenao zandranao fiarahamoninanao andavanandro miprogramenao fiangonana vavanao miprogramenao findrindra koa zegny fanjakana koa zegny programmenao koa zegny donc zegny izy io ty zay fotoanany andraisanao safidy moa ve ambelako ve i raha jiaby manipule za i brainwash myself brainwash ino ma brainwash zegny lavage cerveau i raha aby fo nde ndavazy cerveau anao fa anao tsy ndavazy cerveau anao donc zegny managna soa zegny anao mba andraikitre za andavazy cerveau na lavazeko cerveau na à partir ny raha ilaiko plan zay sanandro amizegny lavazenao cerveau nao amin'ny raha raiky ilainao amin'ny le plan napetraka anao fa rehefa mipetraka plan anao mila managna le process strategy raha mandeha tsikelikely donc zegny amin'ny planao zavanao hoe ino la vitako niany ino la vitako amin'ny semaine ty ino la vitako amin'ny volagna ty ino la vitako amin'ny taona ty ino la vitako agnatin'ny 2 taona ino la vitako agnatin'ny 10 taona donc zegny manomboka eo zegny anao safidy namanao safidy namanao aby igny zegny manosika anao avita zegny malakilaky tsy voatery anao za raiky zegny mavita le raha fa ny collaboration anao zegny avy taonao hoe raha igny zegny io zegny ataontsika hoe amin'ny teny gasy firaisankina donc zegny amin'ny vidéo ty koa zegny ilaigna ny fifandraisanao andraikitry na hoe anjara mipartage amin'ny namanao agny zegny ilaigna zegny fitsaboananao raha sa fe maro zegny amintsika mbala tsy mahay ny antony zegny hoe ino le mahatonga le fahantragna ampodiko ndraiky toetsaigny ny mahatonga ny fahantragna donc zegny izy ohaty zegny fotoanany andraisanao andraikitry mandavazy cerveau-nao amin'ny raha tianao fagnontaniagna farany zegny ino raha tianao zay zegny fagnontaniagna farany ino raha tianao donc zegny tsy miambigna maray zegny anao andeha tsabo izy fa ino niany sa fe izy ka tsy tsabo zegny anao amin'ny raha tianao olo andeha tsabo raha tiany aminao taperitsika eo izy niany zegny somary lavalava fagnazavagnantsika igny izy ka mbala mila zegny anao araka ny raha fivolagna zegny aza digna miactive notification anao miaraka amin'ny abonné zegny de tsy mirate zegny anao amin'ny vidéo magnaraka zegny avy eo zegny mamitra commentaire ambany zegny anao hoe ino zegny raha tianao andeha zaveko zegny farany zegny raha tegna fatandroso zegny anao misy fampianaragna ara-bola zegny magnazava mahakasiky méditation zegny magnazava mahakasiky vola atonga anao mba ho moramora aminao zegny ahazo vola sa fe raha zegny problème amin'olo jiaby hoe zatra mitady vola tsy agny loatra zegny lien zegny ambany eo afaka zegny anao tandregny mianatra fa io zegny izy ka fa vognona anao question de soi na anao raha na anao tsy raha ambanao zegny lien amin'ny magnaraka tsonany misimisy ino atsika igny za mivolagna peace anao mivolagna love peace love